Swkang Bisramganj o BJP ni kaisa borok bodolni kaisa kotor mothani kokchap pandao je hasteni CM Doctor Manik Saha je bo samani, Pradyot Maharaja bolben na, doliyo kormono bhatta rikha bo hwnwi. Amno twi nwng ba nini views tamo? Hasteni lukurokno tamo kok kwchar mwsa amno twi? Obo belai khe sentiment. Khoroksa montri okra wngwi o hasteni khoroksa chief minister wngwi obo hai khe sentiment kok sanani bini kunu adhikar kwrwi. Tabuk sana nai, chini bubagra siri sitini simi 184 kings, more than 6000 years rule khai phaimani. Bo rajani bwsa, rajano. Democracy o raja kwrwi wngmano, haiphano chini custom, chini culturally, chini traditionally, bo wngkha chini raja. Chini rajano chwng rajano hwnnai, keni bo sanai sabo. Tini bono bo Doctor Manik Saha, bono sakha nwng doctor ya, doctor to nwng poriwi akwi nwng kaisa degree mama se. Haiphano nono bo doctor ya hwnwi hwnkha khai. Tini nwng sentiment nangjak glak hwnwi da. Tai abo bo to nugo je nwng jekunu jaga swikha khe Doctor Manik Saha. Tini nini doctor no norwi nono Manik Saha simi hwnwi swikha khe nwng jori joljak joljakya. Kiba nwng sentiment nangno nangya. Obosoi nwng sentiment nangnai. Keno tini chini hao chwng poriskar khe nugwi tongo. Tini phatar hani wanjwirokno tini chini Maharaja song, chini raja song, chini bubagra song, judi no obo ahai khaiwi borokno humanitarian ground no, humanity no naharwi tini borokno o jagao tongthai, chathai riya hwnkha kai. Tini bongni identity se tongla khumuk, bongni sinimung se tongla khumuk. Abo ahai borok se tini bubagrano Maharaj ta hwndi hwnwi sao. Nwng ta hwndi, nono chwng kunu hwnya. Kintu nwng 13 lokho Tiprasa bai sentiment ta thwngdi. O sentiment nwng je thwngmani tini, omo belai khe Tiprasani khao muitu torwnai, tei tongwibo thanai, tei thwnao chini thansani mari teibo strong wngnai. Tini ang sana muchungo, let the whole world knows, let India knows, our Bubagra is our Bubagra. Our Bubagra is our king. Our Bubagra is our king since from time and memorial, since from generation to generation. For last 6000 years, 184 king has ruled this golden land of Tripura. We have one of the finest and beautiful palace where nowhere in India you can see or you could see. Today, the Chief Minister Manik Saha is playing with the sentiment of indigenous people. Indigenous people of Tiprasa, indigenous peoples are really at this point of time condemn the attitudes, the mindset of the Chief Minister for playing the sentiments. This is our tradition. This is our culture. Who are you to tell the people not to call Maharaj? It is up to us. It is the people, indigenous people, who still respect and continue to respect our king. No one can play with our culture. No one should play with our sentiment. This is a sentiment. Being the chief minister of the state, you should know that The history of Tripura should not be played by your small mindset, by your evil attitudes. I think this is enough. Till today, we have never heard from any chief minister telling the people of Tripura not to call Maharaj to our king. This is sentiments. Now, you as a chief minister, you in your profession, you were a doctor. Your professions, you are a doctor, and people call you Doctor Manik Saha. And when people disrespect and never mentions you as a doctor, what would be your sentiment? I think you should understand this. Being the chief minister, your rule should not be of this kind of small people minded. You are playing with the sentiment of the indigenous people. Therefore, we condemn of your hatred attitude, of your ill mindset, playing with the sentiment of the indigenous people. Please don't disturb the indigenous people and respect our culture, respect our traditions, respect our customary practice. One should not play with the sentiments of the peoples. I think this is enough and it is intolerable and cannot be tolerated. In future, you should not make such kind of comment. I think this is something very serious. Aboni bagwino tini sana muchungo. Khwnatu, nini je sentiment no twi je nwng obo hai khe thwng tongmani. Tiprasarok agini ahai liya, yakung suwi twi nwngnai Tiprasa liya tabuk. Tiprasarok melar mato, melar mato saka, omtwi ta khaidi, ahai khaidi, joto jagano yes, yes, i, i, abo hai tai manjak se Tiprasarokno. Tini aboni bagwino ma sathai kwlaio, omo wngkha chini culture bai, chini tradition, chini custom bai sentiment bo play khai tongo. Aboni bagwi chwng Tiprasarok tabuk kha sina nangkha, bobo ahai chief minister wngwi tini obo hai khe chini culture, chini custom, chini tradition no omo hai khe bo tini kok sakha. Belai selengma sisa bo. Tini Tiprasarok je party hinwi khai tongnairok, nono ang tini koina muchungo. Omo hai khe sentiment khe thwngjago, obo hai khe sajagwi poito nwng aro i, i hwnwi tongmani. Bobo hai Tiprasa. Rajniti thwngna khe thwngdi. Tobo Tiprasani sentiment bai ta thwngjakdi. Tiprasani sentiment no bai ta phaljakdi. Aswk jora twi le bujina nango chini Tiprasa. Tini ang sana muchung tebo. Agi chwng CAB ni tei indefinite bond dagwi Home Minister, Honorable Home Minister Amit Shah chwngno officially ringwi twlangwi chwngno meeting wngkha. Meeting o chwng omo hai kheno salaikha tei bo gosikha, je nokni demand tongmano chwng gosinai tei agreement khlai sign khlainai. Tophano norok pal khaiwi joto party decision nawi norok phaidi. Karon norok simi decision nakha hwnkha khe tei khoroksa bono disturb khainai. Abo hai khe chwng joto regional political party joto miliwi chwng achugwi drafting khai chwng twlang thangjak. Second time o je soi rwna tongmani, agreement o sign khaina tongmani, abo tini wngliya. Karon tamoni bagwi a jorao chini borokno disturb khaio. Tai baksa sao, omo phonasong Delhi thangwi rang tugui rohorjak khna, aboni siring siring sa. Tini bubagra bai baksa chini MLA rok, chini MDC rok thangwi meeting phano khlaijak. Tini borok interlocutor rohornani, tini borok chini dabi je khaimani abono rwnani hwnwi gosijak. Kintu tabuk jora borok khlaiya. Chini sentiment bai thwngwi tongkho. Tabuk bo chini MLA rok rang chai phai tini obo ahai wng. Abo ahai da wng. Ei, chini borok hwnkha khe thangwi kok salai phaikha hwnkhe no process choli tongo hwnwi hwnkha khe no abono naisingbo manya. Negative kok mamang salaina si wnglai tonglai. Bubagra bwswk jora twi chaitogwi tong. Bwswk jora twi hopung sapung thuya chaya khaiwi Tiprasani bagwi uansugwi obo hai khaiwi daily up and down khai bo tini kok salai tong tong. O jora wngkha khe chini Tiprasa rok negative kok sanani, hamya sanani, tai tabuk lachina nangsidi, tini o jaga o Tripura ni Chief Minister susa hai khe swikha tini. Lachina rwngsidi, tini chwng khe obo hai khe bui bai swijak tongsinai. Abo hai khe bono chwng thangsinai. Chwng tabuk jora uansukna rwngya hwnkha khe tamo wngnai? Tabukbo salai tongo jaga jaga o. Tiprasa kiching Tiprasa simi salai, hamya salaimung. Obono bahai khe kaham khai, bahai khe overcome khai, bahai khe challenge o thanai, bahai khe chwng teibo strong khai chwng protest khainai, teibo strong khai chini demand no chwng bahai khe saka twlang thanai maya sak, abono kebo chaitokya. Tini Bubagrani leader sabo, tini je chini manthai no chwng mankha hwnkha khai, Bubagra simi da tongwi thana ba, bini abo bai simi da bo enjoy khe thana ba manthai bai. Abo ba chini Tiprasa rok se, chwng se jotono, chini generation se chwng abono right no enjoy khe thanai bwle. Tabuk a right no se chwng maya, chini manthai no chwng maya. Ang agi bo sao, tabuk bo sanai. Chwng kudino kwtal khai kebono demand khaiya. Chini je tongmani abono se chwng assert khaio, chwngno taisa phirogwi rwdi hinwi chwng sanai tongo. Abono sudu da chini Tiprasa rok siya. Party no torjagwi Tiprasa no pogwi thang mano. Nai naidi tini kwbangma jagao, Telangana hai jagao nai naidi. Aroni MP tong tongo, MLA tong tongo. Kintu borok ni demand phuru hwnkha khe borok kaisa no demand. Je boni santhai, je boni sanmani, abono jotono pal khai. Chini khe tamo? Regional political party Tipra Motha khai tongo, Tipra Motha simi no sannai, tai BJP o Tiprasa tongnai rok khe sanya, tai CPM o Tiprasa tongnai rok khe sanya. CPM to 25 bosor chai thangkha, mano ses, tabuk phaijak kha. Chini un borok Jitendra Chaudhary song ahai borok Bubagra no hamya hamya sai tongo. Buini borokno se torjago, nijini borokno khe torjakya. Nijini buphano torjakya, oi buini buphano bupha hwnnai rok Tiprasa rok. Abo hai jagao chwng thangwi sokjak. Tini nwng ang kok saya khai, chini o status tini toktok humuk, chwng agino komorwi thangkho. Agi jemon chwng Agartala o Kokborok saya, wanjwi kokmung sama hai. Tini naidi, Manik Saha, chwngni script Kokborok no tamno swinai, tamno swiya, aro bo interfere khaio. Tini ang judi no bono sakha hwnkha khe, nwng tini wanjwi kokno nwng Bangla script bai ma swiya, nwng Devanagari bai se ma swinai. Gode gosino, gosiya bwle. Chwng to saya bwle. Nokni script tongo, nokni script bai no swidi. Chini borokni script kwrwi kha, kwmai thangkha, keno chwng tabuk Roman script no chwng nai tongo, abo bai swi tongo, abono officially recognize khai rwdi hwnwi se chwng san bwle. A jaga poito nwng chwngno enforce khaina muchungjago, hwnkhe nwng borok Tipra hani bagwi nwng samung kaham khaina naisa. Bono nwng development khaina, saboni bagwi development khainai? Nini community ni borokni bagwi simi nwng develop khaikha hwnkha khe, Tiprasani bagwi nwng khaiya hwnkha khe, nwng boro nwng Tipra hani bagwi hamari naikha, kebo kaham naikha. Aboni bagwino, I think it is time and it is right time for the indigenous people of Tripura to think if you want to save your culture, if you want to save your language, I think it is time. It is time to think. Don't be made fool by such people who is trying to destroy your culture, who is trying to destroy your language, who is trying to destroy your customary practice, your traditions. We have to remember, our culture is destroyed, then our identity is destroyed. I think this is the right time for every one of us to think, and it reminds us that we should not be played by the sentiment. Aboni bagwino chwng tini sai mana nangnai. Chini laibuma tamo sai kwlang. Chini laibumano twi se chwng choba ma khaio. Chini laibumano twi se chwng bwskang ma gugu. Laibuma kwrwi khe chini identity kwrwi. Laibuma kwrwi khe chini ha kwrwi. Laibuma kwrwi hwnkha khe chwng bwskang a gugu maya. Obo se chini evidence, obo se chini identity. O Tipra ha, chini ha ama, obo se chini identity. Chini o identity bai chwng tabuk phano chwng thwngjagwi tong tongkha hwnkha khe, abono twi se rajniti thwng tongjak hwnkha khe, chwng khwna tamo wngnai? Chini generation bahai khe safeguard wngnai? Abono chwng ma uansukthai kwrwi. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk tini omo belai khe, belai khe kotor sentiment. O sentiment bai chwng ta thwngjakdi. Chwng obono reply ma rwnai, respond ma rwnai, bahai khe chini thansa khe tongo. Thansa khe tongo chwng bwskango bahai khe chwng choba khai thanai, abo se chwng ma uansukthai, abono se chwng lama ma swlamthai. Chwng nukha, Manik Sarkar chwngno bahai khe thwnglangkha. Tabuk Manik Saha phai chwngno omo hai khe bo Chief Minister wngmani koi bosor thanai 5 bosoro bo Biplab Deb ni pore 2 bosor da wngmani na 1 bosor na 6 mas. Tabuk ta kaisa 5 bosoro bo puilani simi bwswng kaba. Angkho 1 bosor, 1.5 bosor ni bisingo se bini aswk kai sentiment. Abo ba communal sentiment se create khaina nai tong le. Ano raja no ang raja hwnya khe ang tamo hwnnai? Nwng sabo ba ano sanai? Nwng sabo? Ei abo se chwng question ma khainai di. Aboni bagwino chwng ma uansukthai. Serious khe ma uansukthai. Se ki rajniti thwngwi, politics thwngwi, chwng chini culture no betray khainai, chini traditional chwng betray khainai, chini custom no chwng betray khainai, amo chwng ma uansukthai kwlai. Aboni bagwino omo belai khe sentiment public o omo hai khe si newspaper rogo kai tongo. Bo tamo chwngno sana nai. Amo chwng belai khe ma uansukthai takhuk tei bukhukrok. Aboni bagwino chini uansukmani, chini identity no save khainani hwnkha khai chwng politics thwngwi, politics bai chini dophano chwng betray khai manya. Politics thwngdi bobo hwnkha khe nini dophano bahai khe safeguard khainai, nini culture no bahai khe nwng safeguard khainai, nini tradition no nwng bahai khe safeguard khainai, nini hano bahai khe narwknai, abo se chini politics no takhuk tei bukhuk. Acha, Tiprasa BJP khai tongnai rok, Jonojati Morcha khai tongnai rok. Borok khe amno twi tamo kok twi se thaisa phano. Borokni kwbangma borokno call bo khai naikha, amno twi kunu kok sana naiya. Tamoni bagwi wngkhana borok khe. Ang thaisano sai paikha. Borokni rajniti hinkha khe bongni nijini self rajniti. Niji bahai khe sak sak aji thang mannai, sak sak bongni logi tongwi MLA wng mannai, MDC wng mannai, montri wng mannai, abo simi se bongni imang. Bongni imang to nini hano protection khainani bongni imang kwrwi. Nini culture no protection khainani bongni imang kwrwi. Nini hukumu mukumu no protection khainani bongni imang kwrwi. Aboni bagwi to borok kok saya. Aboni bagwi to tini borok siri siri khe tongo. Uansugwi naisidi. Tiprasarok, nwng nini babuno nwng bono bupha ta hwnwi sajagwi tongbo nwng siring khe tongnai. Bono se bupha nungdi hwnwi khe nwng bono bupha nungnai. Abo hai tamo different tong CPM bai BJP. CPM tongphuru je melarmar kok sao, abono borok i tabuk BJP je kok sao, abono Tiprasa i. Hwnkhe abono se tini Tiprasa rokbo vote rwui pass khe rohoro. Uansukna rwngya chwng. Kaisa chikonsa rega mana bagwi kiba rang 500 taka yapharjak haino chwng dophano pogwi thango. Dophano phalwi rwi mano. Kaisa MLA seat mankha, kiba minister rwjakha, hwnkhe chwng dophano pogwi thangkha. Nwng jesa phano dophano pogwi thani, nini chehara to o bukung bara no bwle, ha? Nini chehara to Tiprasa no bwle, nwng swlaijak thaya na bwle? Nwng to Tiprasa no Tiprasa, nwng swlaijak thaya na le? Nwng ba BJP wngma ba nwng party se, nini identity da BJP ba? Nini identity no jokhon yasi surjago, aphuru nwng tamo kok thaisa sai manya. Adi sadi. Nini right tong tongo. Nwng tini Karnataka rogo thangwi nai. Phatarni borok thangkha hwnkha khe Hindi sao, borok sao. Karnataka o tongkha khe, Bangalore o tongkha hwnkha khe, chini kok se ma sanai, Hindi ya. Chwng nuk bwle, social media o bo nukha, kwbangma jaga nukha, Maharashtra o thani. Maharashtra o bo, nwng Maharashtra tongna hwnkha khe, oro samung khaina khe, Marathi se nwng ma sanai. Ha? Tamil Nadu o thangkha bo, ani bono kwbangma tongo ah jaga o, professor rok, IAS officer, borok tamo sa? Borok sao, ani kok se ang ma saya, ang buini kok sanai, bo sabo bo buini kok oro ano sarnai. Ani kok se ang sanai, buiba ani kokno ma sapainai ani hao phaikhe. Chwng nugwi tongno Tamil Nadu rogo. Abo ahai khe chwng nugwi tongo. Keno chini hao kai ulta se chwng o miya phainani kokno se chwng salaio. O miya phainani culture no se chwng khe nalaio. Nijini culture no khe chwng pogwi thangkha. Nijini kokno khe chwng pogwi thangkha. Ma uansuk tei kwlai. Chwng bo jaga thangwi tongkha. Tabuk 21st century o poito se chwng uansukna rwngya. Chwng tai buphuru uansukna rwngsinai. 12 bosor khasiya hwnmani nwng 50 bosor tamo nwng khasiya. Jodi no bahai tongmung tongkha khe. Nangkha khe nini pod yakar di, nangkha khe nini party yakar di. Tobo nini dophani sentiment bai nwng ta thwngjak di. Nini ma ni kok, ama ni kok bai nwng ta thwngjak si di. Borok je babe chwngno hai khe thwngwi tongo. Ani script ang ani thani se right. Ani culture no tisanai ani thani se right. No one has right to disturb or to interfere on my culture, on my language, on my choice. Abo se chwng sina nango. Bo sabo ba, who is he to decide and to tell the people not to call Bubagra, not to call Maharaj? Who is he? He has nothing with our culture. He has nothing to do. without Tiprasa. Why he is making such a comment? Why our Tiprasa cannot understand? Tamoni bagwi yakhe Tiprasani vote bai no tini borok majority manwi sorkar chai tongo. CPM phuru bo Tiprasa 20 reserve seat MLA abo chawi mani sorkarno 25 bosor chief minister chari twlang thangkha. Ekta phano Tiprasani bagwi kok kaham saya. Tiprasani development bagwi kok saya. Tiprasani culture no tisai nangmani kok saya. Kaisa no ang nukha. Khoroksano chief minister, respected Biplab Deb, kom se kom bo sao Tiprasa rokni culture no tisai man narwknai. Compare khaina khe Manik Saha, Manik Sarkar bai compare khaina kha, Biplab Deb is far, far better if you compare with Manik Sarkar and Manik Saha. At least airport has been renamed. At least our Maharaja Bir Bikram birthday has been declared as a state holiday. At least amsuk jora tili bo khaikha. At the same time, bo kamio thangwi Tiprasa rokni nogo habwi Tiprasa rok phano berem bwtwi godok chakhwi chaikha. Chwng bai share khaikha. Kintu tai rok masa phano Tiprasa rok bai omo hai khe share khai. That means bongni bisingo bwkha kosom, bongni bisingo bwkha kuphur kwrwi. Aboni bagwino tini Tiprasa BJP khai tongnai. Sidi, tini saboni bagwi tini chwng regional party khai, tini chwng choba khai tong. Chwngbo borok ahai judi no chwng wngkha khai, chwngbo national party thangkha khai, borok ki jaga manai hai da? Mana mana borok. Ang proud khe saimano, tei declare khai saimano. Borokno chwng jaga riya khe tongo. Chwng judi no self center wngna hwnkha khai, self center wngwi chwng tini national party khai khe ma ma khum borok ja. Aswk jora twi phano sentiment no bwkha nangna rwngya hwnkha khai, nwng bahai khe nangna rwngsinai, buphuru rwngsinai? Amo khub dukho nango. Chwng salai Tiprasa, Tiprasa, Tiprasa. Ekta bui nini bagwi hamya saka, a kokno poito nwng phirogwi maya. A kokno poito hin nini kokno lang gosi manliya. Nwng belai chaya saka, abo phano hwnwi manliya. Je chwng saimano, democracy system o raja kwrwi khe chwng saimano. Hai phano democracy wng thang phano ani culture le kwmaya bwle. Ani culture to tongwi thanai, siri sitini simi tongwi phaimani, abo sara jibono tongwi bo thanai, lama tongsak, joto generation to generation tongwi thang sinai. Omo se chini history, omo se chini laibuma. Bahai khe nwng nini laibuma no pogwi nwng tini thangba? Bahai khe nwng kok thaisa phano saya ba? Hwnkhe abono je Tiprasa rok, je vote ri rohornai, neta swlamnai rok, borokno chwng swngna muchungo. Borok sai mano je obo hai Tiprasa, ahai khe thangkha khe borok kok thaisa phano sakna Tiprasa no bagwi. Tobo phano je vote rwnai rok norok ri rohor. Tamo mankha norok tini vote ri rohorwi? Ulta norok tabuk sajagwi tongo, nokni bubagra no norok bubagra ta hwndi. Nokni Maharaja no norok Maharaja ta hwndi hwnwi ulta norok sajagwi tongsio. Je borokno norok vote rwui Tiprasano hamkrai naithu hwnwi je borokno norok vote rwui elect khai rohormani. Tini a borok rok, a party rok se tini nini culture no tini yak se sur tongsu. Nini custom no, nini tradition no yak suri tongsu. Borok thang soi khe tini. Chwngba mwnwijaknai da wngsi bui bai. Chwngba chini culture no thwngjaknai da wngsi bui bai. Abono poito chwng kha nana rwngliya. Bo jang thang soi khe chwng. Tabuk je nai tongnai, je BJP khai tongnai, CPM khai tongnai hingkha khai chini o kokno khna khai hwnunai bukhuk hamya bai. Musuk sui tok bar par hwnunai. Dophani bagwi kunu phano khai maya. Tamo khai bukhuk hamya bai kulnani, bukhuk hamya bai swinani, amswk simi no mano. Chwng nugo tini bo bahai situation thang songmani. Tini bubagra phaiya hwnkha khe chwng amswk jora twi thansa borok da tubui phai man khumu, man glak khumu. Karon tamni bagwi kaisa no kaisa chwng respect rwliya. Kaisa leader no ta kaisa leader respect rwlailiya. Chwrai okra respect kwrwi kha. Hai hwnwi tini bubagra no bwswk khe chwng agini simi chwng salai, "Bubagra, nwng national party ta khaisidi. Regional party o phaisidi, phaisidi, phaisidi," hwnwi ang bubagra agini simi uansugo. National party tongwi da Tiprasa ni bagwi hamkrai tubui mano hwnwi bo uansugo. Kintu aro bo chwng nukha, buini dopha le buini dophano, aro bo sak nangya, khuk nangya, abo hai khai daga chopa khai. Aboni bagwino aswk disrespect manwi no bubagra bo uansukha, abo kubuino ani dophani bagwi no ang samung ma khainai hwnwi bubagra joto kusu yakarwi tini dophani bagwi khlaina bagwi phaikha. Khlai bagwino tini thansa khe tubui tini ADC haphang nini borok, nini dophani kok sanai, nini dophani hamkrai khaina bagwi phai mankha. Abo hai kheno tini state o bo 13 ta chwng laibumani history o chwng 13 ta MLA mankha. Chwng se tini factor wngna tongmani, chwng se king maker wngna tongmani. Keno tini Tiprasa rok khasiyani bagwi chwng tini obo hai situation o. Tabuk je norok swngo, tamoni bagwi Greater Tipraland tubui maya, tamoni bagwi interlocutor tubui maya. Choba has just begun. Tabuk se puila suruat khasi. Chwng mwsai mano. Obo hai situation phainai Tiprasa khasiya khe. Keno tini bubagra dusi abo, nini ani se dus. Nwng bubagra je demand khai tongmano nwng joto Tiprasa support khai khe khai tini borok bai wngma thang. Aboni bagwi omo kaisa chini lesson, omo kaisa chwngno phwrwngma kwlai kha, kaisa chini sikha kwlai kha je chwng teibo choba ma khainai kho. Teibo choba kotor ma khainai kho, aswk choba bai wngya kho. Choba khaina thang tini hwnkha khe chwng chini je tongmani abo poito kwmai ma thang. Aboni bagwi se choba success wng mannai. Chwng kunu kusu kwmaya kho chini hwnwi nwng tini tongo. Aboni bagwino nini choba o nwng thangwi maya wng tongo. Takhai last swngmung, miya Khotri somajni borok gwnang Deep Debbarma sao, jodi CM Manik Saha jodi omono nakar saniya khe kotor choba khainai Khotri somajni bising ba Tiprasa Council o jaga bisingo khainai ba joto Tipra Mothani adongrokno koi kha, jodi omono nakar saniya hwnkhe choba khaidi ba andolon khaidi hinwi. Hwnkhe amhai andolon khe, mane, bomhai noni tobo Tipra Motha khe ba amhai khainani sombhabona rok to joto. Naidi, andolon to khainani nango. Karon obono culture no yasi surma kwlaio. Chini identity no yasi surma kwlaio. Thik no sakha. Bo nakar sanya khe chwng kotor choba ma khainai, right? Abo asa political party Tipra Motha wngwi andolon khainani abo mwchangya. Tamo khe je tabuk nini Khotriyo somaj da hwn, Council hoda. Council hoda da hwn, ma phainai bwskango. Media o sai tongwi tongya, action o se chwng ma phainai tong. Aboni yagulo joto Tiprasa, oro party ya, oro Tipra Motha, oro CPM, oro BJP, a party kalaiya. Oro hwnkha khe Tiprasa se. Tiprasa se, whole Tiprasa o movement o ma ongkhornai, o protest o ma ongkhornai, abo se. Aro Tipra Motha andolon no khainai abo ya. Obo Tipra Motha no yasi surma ya. O yasi surma hwnkha khe chini bubagra no. O yasi surma hwnkha khe chini laibuma no, abo se. O yasi surma hwnkha khe chini identity no, obo se. Aboni bagwi joto Tiprasa pal thansa ma wngnai, ei abo se kok sao.